Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh zorqv yietv caux zouv mienh muoz-doic. Mangc gaax gauv. Caux gauv naaiv daaih maaih aqv. Mangc gaax ninh uix hnyouv ga'naaiv naaiv. O, kungx uix hnangv yaac mv dorh mingh zoux nyungc. Uix maaih nziaauc hnangv. Uix maaih qiemx nyei muoz-doic, maaih zuqc feix zinh feix cou nyei. Zuqc maaiz aapv nyei nyei, mv uix aapv. Niaa, sou sorng sorng niaa, bungx cuotv mv bungx. Bungx cuotv daaih naaiv mv siau oc. Mangc gaax sung saapv sung saapv ni. Saapv saapv. Ba'hnoi maaih deix hlo ga'naaiv nyei haaix. Uix aapv. Mienh muoz-doic, aapv naaiv norm hmz deix ndorn oc. Ninh gaax ninh, maaih ninh uix aapv. Mangc gaax. Mangc gaax. Mienh muoz-doic, o, aapv jaux. Yo, naaic ziangh haaix naaic ninh ganh buoz aqv gaax. O, ninh ganh buoz. Jai yaac maaih. Naaiv uix aapv naaiv gu'nyuoz naaiv. Aapv camv nyei. Hlo zunv oc naaiv. Sung saapv sung saapv naaiv. Mv zeiz hec zuov mangc ninh longc naaiv uix niaa. Uix, da'maeqc yaac nzueic, norqc yaac maaih, mingh yaac jorm. O, naaic ziangh guanh nyei naaiv naaic. Io, bungx biuqv nyei naaiv. Mangc gaax ninh uix jaiv haic. Mangc gaax ninh uix jaiv. O, ndau camv ganh ganh ndau naaiv. Yie naaiv, mv zeiz 10 norm saah? Aa, co, aa, co, daaih uix jaiv. Aa, ganh wuov nyanc mbuo. Meih mv zorqv zoh hietv aav? Ninh nongc zoh nyei aqv. Naaiv, naaiv, naaiv. Mbuo jaiv. Yungz deix camv daaih yungz hnangv oc. O, ndiev ndorm taux loh. Maa motv laqv. Maa jieqv jieqv. Meih mv hietv deix wuom camv deix, dangh ninh jangx nqaatv haaix naaic. Wuov ndiev maaih mbuo. Mv buatc nyei. Guv duv, guv duv, guv duv, naaiv ziaux jai aqv. Mbaix buoz mbaix zaux. 19 naaic nyei. Mingh lorz ga'ndiev. Ndov maiv haaix nor lorz. Dingx laaih nyei mbuo. Uix jai mienh mangc gaax lorz. Lorz maaih jai nzunc hnoi. Nzauh, gaax jai nzauh mbuo, nzauh mbuo fai mbuo nzauh jai orv. Mbuo a'jang ndiev bung niaa. Mv gunv sic meih oc nzunc hnoi. Lorz mv buatc jai loh. Da'lov lorz ninh jiex dorn. Maaih i norm mv buatc ninh gaax. Biaux jiex huaav nyei mbuo. O, m'zai daaih caanv. Maaih nyei aqv. Haaix nyungc lorqc? Haaix nor? Njang nyei daaih oc. Nyutc ziuv ziuv mienh muoz-doic. Nyungc hnangv naaic, meih bungx naaiv fai meih lungh muonz meih dorh nzuonx? Ninh gengh king nyei, mv gunv oc. Mv gunv lungh mv gunv ndau mi'aqv. Mv zueiz loh. Daaih mangc ninh mangc daaih naaiv, mangc daaih uix jai. Duqv jiuv kung nzengc niaa. Ninh mbuo naaiv maaih gaeng nyanc oc. Maaih gaeng. Ga'sie ndutc ndutc naaiv mangc ninh jai naaiv. Yungz jai yie ga'maeqc lomc. Norqc jai nor naaiv. Huaav ndaix daaih naaiv norqc jai nzengc. Hieh jai baac, hieh jai mv zeiz mbuo ganh norqc jai naaic, zeiz hieh jai mv zeiz. Mv zeiz zienh jai lorqc, hieh nyei jai. Mv zeiz daaih naaiv yungz nyei ni. Hieh norqc janx.